Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Joan a dinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. May saak a PWD. Nayanakak aduling. Kanayonak amabuli iti pagadalan mi idi. Ngem naganano saklatan, aging ga nakaturupusak iti high school. Dito'y ko anarik na ti kinaragsak mi ngagtutubo. Gapu taado dagiti aktibidad iti pagadalan mi, apakisalsalipan mi. Kas kuma iti sports. Nasamak iti volleyball. Jak ibain nga damat crush ko iti pagadalan mi. Isu ni Mario. Ket jak namnamaen nga isupay ti mga ipaay kanyak iti sakit tinakem. Bueno papagayam, intay dinggan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Joan. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Picture tayo! Picture! Oh! Ditoy! Picture! Kakadwa! Agpipicture tayo! Para ititim tayo! Team number 1! The Warrior Team of the Year! Wow! Umayak mat! Umayak mat! Sumali akmat ay ti picture taking, Mario. Hoy! Miss Duling! Umadayo ka ditoy! Saan at tumalabkan ka ti kamera? Oh, anya ti mapaspasamak kan ka, Joan. Apa di ka mapanag-eskwela? Aglangan na kita, papa. Diyak kaya ti agadal. Tapay. Diyak kaya ti panangas asar kanyak dagiti kaadalag. Anya nga minaya ti napasamak. Nasakit tinakam ko, papa. Gapot awagan dak iti Miss Duling. Anya? No apay nga min anaya nakak, akastoy dagiti matak. Name imbagla ko man no nataya kon. Joan, anak ko. Saan mo nga ikaskaso dagiti tao amang uyuyaw ken ka iti pagadalan nyo? Papa. Ipasnek mo kit di ti panagadal mo. Tainton makalpas ka, kabain da kanton. Saan da kanton nga ibulbuli? Sige. Ipalubos ko alumangan ka ita. Ang inton bigat. Sumrek ka iti pagadalan nyo, anak ko. Good morning, class. Good morning, ma'am. Since your teacher is now on leave, siyak pa lang itatimang isuro kada kayo. For 1 month only. Ma'am, excuse me. Ni Joan, siyak aka na yung tikit kitaan na ditoy. Sana da kayo? Allah! Ha? Apay nga akasta kayo. Gapo ka di tawan pakapilawan ti matayo. Iso akas na aramidon yung kanya. Agulimot ka dita tugaw mo. Saan anasaya at day tangar aramidam? Akan kastulangan. Take your seat at the back. Umalis kay ti pagtugawan. Tapno di mo kunaan asikala ang tikit kitaan ni Joan. Kayat ko ba ya? Umalis akon! Okay, class. Keep quiet now. Let's now start our subject. Diakon nag-eskwela, papa. Diakon maanusan pa ti panang bulbuli da kanya kiti pagadalan. Angam Joan, sayang. May salangan na tawan. Agturpos ka na iti high school. Basta, nituyak langan balay. Kaya't kung timatay, nukas timatlaan. Joan, saan na nasaya at day taas sasawem? Sino nga mintimang bulbuli kan kay di pagadalan nyo? Tainak man kasarita? Saanan, papa? Baybayan yun. Ang mga nakarkaro lang nga may babayinak. Ta sino ba't sana makapungtot iti kastangar aramidan da kan ka? Ala, ibagam iti day taatao tasardengan na kan.
tanusan. Siyak mismo timang sungat kan kuana. Nasayata nagranata ditoy, Ma'am Sally. Apay ka di tata, kaslada na patagunay nga ibagayo kanyak. Amom kadino asino timang bulbuli kini Joan nga anak ko? Apay ka di? Gaputa saan na kayat ni Joan ti sumrek iti pagadalan. Nasakit tinagam na iti panang bulbuli daken kuana. Nilaang mat Mario ti amo ka kinagura ni Joan idi last Friday. Gaputa sinutil na ti anak yo. Kastagayam. Sika ka di ti agnagan ni ti Mario, akaadalan ti anak ko. Wan tata. Asino kayo ka di? Siyak ti ama ni Joan, akanayon mo abulbulyan. Ha? Di kagdanag? Saan ka akabilin ditoy? Dilang kayat ko nga ibaga. Sardengamon ti anak ko. Di mo kuman bulyan. Tagapoy ti aramidam. Dinan kayat ti agiskwela. Sana mabalin kanyak dayta. Wan tata. Jakon ulitan pa itinaramid ko kini Joan. Nasayat. Imay kayo dito'y pagadalan tapno agadal. Saan kat amanguyaw iti padayo. Kumusta ka, Joan? Okay ka kadilaan? Saan nakakadin asut-sutilan ni Mario? Saanan, ma'am? Likliklikan nakitan. Nasaya at mat. Agadal ka na imbag, Joan. May sala atawon ti urayan nyo, agturpos kayon ton. Agkulehyo kayon ton, iti sumaruno atawan. Wan, ma'am. Kablaawan kay ti panagturpos mo iti high school, anak ko. Agyaman papa. Maragsakan na. Tauray kaskasano. At damit honor mo, anak ko. Papa? Ket gapoy ti dayta. Mang papartiyak iti may sa ababoy iti palay. Kas panang selebrar tayo iti panagturpos mo iti high school. Saanan ama sapol, papa? Apay ngay. Nakababain. Nung una kat high school laang mat tinaiturpos ko. Uray pay. Kaya't ko naragsak ti panagturpos mo, anak ko. Sige. Makaamo kayo, papa. Sa anak to arumar iti seled ko. Kabayatan ti kaadda dagiti tattao adumar ay iti selebrasyon. Anya? Taapay. Diyak kaya takat katawaan dakto lang dagiti tao ang makakita kanya. Gapo iti kinaduling ko, papa. Anya ngay anak ko. Sa dino ti kayat mo apagadalan? Papa? Ibaga, mano sa dino ti kayat mo apagadalan iti kolehyo. Ta-enroll kan. Diyak kayatan ti agadal, papa. Ang mga nubulian dakto manen iti papanak nga universidad. Numuna, kat agduduma a klase ti tao ti makapulapol konto. Kaya't mo asawan. Di ka nagtuloy iti kolehyo? Saanan, papa? Agdali na daklatan dito'y balay. Agmulak tulangan iti agduduma anak natang. Talaga ka di adimon kaya ti agkolehyo, Joan? Saanan, ma'am? Mabainak ngamin. Ang mga no siya ti pakaigapuan ti panakiap-apan ni papa iti pagadalan. No kasta nga adamang buli kanyak. Saan ngamin adagiti mang bulbulikan ka ti panunutam? No di ka ti panagadal mo. Ti pagsaya atam, ti kayat ko asawan. Sana balin, ma'am. Taurean niya pa'y ti aramidak. Talaga akastuyan ti langak. Saanan nga agbaliw. Iso na say-saya at laangan, no jakon agadal. Joan, maditi kasta. Di ka kumaag self-pity. Ti panunutam ket di, ket ti pagimbagam.
ti kastoy akasasaad ko. Kaya't kun ti matay. Ni papati pampanunutag. Awanan da di mama. Siyak laang mati anak da. No awanak ton. Agmay santulangan ni papa iti biyag. Joan, rumor ka dito sa led mo. Ada akon. Magan kan. Inyalan ka iti ka na iti birthday party ti Karuba. Si kamot ngamin. Di mo kaya ti dumaray. Sa anak amangan, papa. Tsak kaya't timapan iti ayan ti Kaaruba ang nag-birthday. Apay adi mo kaya ti mangan. Mala, umay ka. Mangan ka na. Kasya na kumamot nga amam. Madandana ganak gapu iti aramidem. Aging ka di ita, kat agpaspasa na ang kapaylaan, gapo iti kasta akasasaad mo, Joan? When, ma'am, ngamin, tunggal kita tilangak iti sarming. Jak maliklikan nga ayan ti bagik. Dakalan ti imresan ti bagim, Joan. Kan nasabat ko ni papam. Mas asyanak kan kwa na. Takas taunay ti panagdandanag na maipapankan ka. Ma'am. Papigsaam ko matipakinakam mo, Joan. Ti panunutem, kat saan laang asika ti addaan iti kasta aparikot. Dulapsan ti agsao. Adu pa'y tinakarkaro ti kasasaad na ngam iti sika. Ma'am. Nagasgasat ka pa'y kat di ngam dagiti dadduma dita. Tama ko na akumpleto ka. Maaramid mo ti kayat mo aramidan. Amom, Joan, adda amok, nakurapay dalaan. Ngam, mas grabe ti sasaadan na ngam sika. Ngam amom, aramidan na ti kabaalan na, tapno agbiag da akas kadagiti awan pakapilawan na. Ay, tinasayaat. Agsubli akto manan dito inton maminsan nga aldaw. Tapno ikuyog ka iti papan ko pa nagisuro kadagiti makuna nga adda pakapilawan na iti syudad. Iti kasta, makaaliwaksay kamat. Saan na kastoy nga dakalaan dito yung agkulkulong? Sige, ma'am. Agyaman kada kayo. Joan, iso ni Susan. Susan, iso mat ni Joan. O sige, panawan kayo pa dito ay tagsarsarita kayo, wan? Hi, Joan. Nice to meet you. Agpada nga awanan ka iti ima, Susan? Wen, Joan. Nayanagak akastoy. Kasano ka nga rod amangan? No awan dagiti imam. Dagiti ramay ti sakak ti usarag, Joan. Kasi kitaam Agsarsarita ta. Kabayatan ti panangururay mo kan ni Ma'am Sally. Sige man nga rod, Susan. Sige, dito'y tangag tugaw, Joan. Urayon ta ti in-order ko apaldawan ta. Ma'am? Anya ngay. Kumusta mo ti pa nagsarsarita yung ni Susan itay? Mayat, ma'am. Nakaragirag sa kakasarsarita ni Susan. Dayawak unay ti kinatibkar na. Naragsak nga uray kasjay ti kasasaad na. Inton malpas ta amangan, agsublitan to iti ayan dagiti kakabsat tayo ama ko na nga adda pakapilawan na. Ta ituloy ko pa iti trabaho. Ngam urayan nakto tagko yung tanto matlaan nga agawid. Sige, ma'am. Ken, adupay dagiti kayat ko nga iyamamukan ka, Joan. Wan, Joan. Agpada kami laang ni Susan. Ngawanan iti dua nga ima. Ngam saan aday tatilapad. Tamno saan kaming agragsak. Saan arumbang ngay ayak ti kasasaad ko, Joan. Husto ka, Willie.
Agbayso tinakunan. Saan aga po akas to iti kasasaad tayo? Kat agladladingit tayo latan. Amom ka di, Juan. Uray sangitan tayo ti kasasaad tayo. Awan mo't ti pagbaliwan na. Agbayso day tawili. Amom, sinangsangitak mat ti kasasaad ko. Gapo ta mabulbuli ak. Ngam itata nakita kayo kan ni Susan, nga agpada nga awanan iti dua nga ima. Na-inspire ak. Gapo ta uray kasta ti kasasaad yo. Ar-aramidan nyo ti amin akabaalan nyo. Kaskan ka. Uray awan imam nga aramatem nga agtukar iti gitara. Kat maaramid mo lata. Banag adayawak unay. Agyaman na, Juan. Ng Juan, saan arumbang nga agselfiti ka? Nagasat ka pa'y kit di takumpleto dagiti imam. Mabalin mong aramidin ti kayat mo. Iso nagasgasat ka pa'y kit di Gusto ka, Willie? Papa, ituloy ko ti agadal iti kolehiyo. Talaga? Anak ko? Wen, Papa, nagbaliw ti panunot ko. Kaya't ko mat ti makaturpos iti panagadal ko. Uray kaskasano. Agyaman anak ko. Tanaka-amiris ka matlangan. Ala, agsagana ka. Takuyugan ka mapanag-enroll. Iti urayan niya pagadalan na kayat mo apag-enrollan. Sige, Papa. Iti kalatakan nga universidad ijay syudad ti pagadalag. Nawaknitan tinakulaapan a panunot ko. Gapo iti pan nakakita kada Susan ken Willie. Ijay an naamiris ko anagasgasa takpay ngem dagiti dadduma. Nagadalak nga rod aging ga nakaturpusak iti kolehiyo. Ket ita maysa ako na mangisursuro iti maysa a pampubliko a pagadalan dito'y lugar mi. Daytoy man ti pakasaritaat. To'y pagayam mo, Joan. Joan pagayam ko, daytoy a pakasaritaam ket agpaay a palagip kadagiti naayat a dumdumngeg. Nga uray anyaman ti pakapilawan tayo iti naimpisikalan ket di tay kumamaupay. Ngem kit di ikagumaan tayo ti agbalin a natibker. Ket aramiden tayo tinasayaat para itibiyag tayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni pagayam at Joan, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Kanitimat direksyon, Virgie Paglay. Computer recording technician, Michael Lugitan. Musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin.